Цо цаьрга жимма дола дан ца деза аьлла мичахь ду те и далил? Дола дан ца деза аьлла хила ца деза и далил? Эцу кӀентан хьакъ дац цу ден-ненан шаьш. ТӀаккха и кӀентан долу хьакъ цуьнан зудчун ца хуьлу эцу хьолехь. ХӀунда аьлча и кӀант цаьршимма жимма кхиийна вац, тӀаккха и кӀентан доьзал цу ден-ненан хуьлуш ма бу. Суна цара шайн хаттар кхолла а муха лур ду, марде, марнене хьажа ца веза аьлла. Кхолла а муха лур ду и хаттар? И хаттар кхоллуш волчунна шен ша кхиийна волу кӀант, шен юха цуьнан зуда шега ца хьаьжча, муха хетар ду те цунна? Хьан хьакъ дац, хьо дӀаяха аьтто болуш ю хьуна, хьан бакъо ю хьуна дӀаяха, хьо ца хьаьжча йолу соьга аьлла хетар дуй те цунна ша йоккха хилча? Ас кхаъ бина волу сан кӀант, зуда соьга ца хьожу бохуш дӀайолалур ма ю иза. Суна цара и тайпа хаттар мичара долу, Дала ирча хаттар ду хьуна хӀара дан.